kwbangma tongo, media rokno ang koinani muchungo. Wngyano wngmo hwnwi ta swnam thung. Kwbangma jagano kahamno phano hamya swnamwi rwo media rok. Aboni bagwi ani kha dukhu nango. Phiyaba soyong Apha Kaitor bai je somoi majra manano nini ha tongla birwi ma tongmani birwi phiya jaga oro. O ayang kagla yang hao ma kagla kwcharo birwi ma tongmano. Kubuino kubui sade, tatano tatano sade. Media rokno ang abono koinani muchungo. Bibhinno media rok rang puisa bai paijagwi kubui kokno tatal swnamnai media rok tongo. Aboni bagwi sotorko wngthung. Sotorko wngwi rang puisa bai kunu dino khakchangma maya. Koti koti rang twi tongphang se gari accident wngwi thwio, bike thumaiwi thwio, kwbangma thwiwi tongo. Karon tatalo komornani kasukha. Kubui kwplai wngnani jora wngkha. Obono tongo, agini bwrwi pura lekha pora porinai khorok bwswk tongba, sotyo tongso kwrwi sable, norokni kubui norokno mwthangnai hwnwi sao, a kubui sino mwthangnai. Aboni bagwi norok ta uanadi, norok thansa, thansa chwng sidi. Norok thansa khe khorang norok joto tisa jamano, ang kok kwbangma saya. Norok joto baksa khe thansa khe Greater Tipraland ni bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai norok chini khogwi jamano norok sri paikha kha ang yakarkha magar phu. Norok oro chini khwnanani bagwi si phaiya, chini rinani bagwi phaikha. Chini akata phubo akata khlai tongkha. Akata rinani khe khorang baksa kisa nangya na? Na, na, na. Do. Phade, chini oroni je tatal, chaya chukya, komor bai si tong, hwnwi simi jotono bukhuk bai kok sajili hai se. Do, ready, ready. One, two, three, ready ba? Tatal komor si tong. Jotono bukhuk bai kok sadi, tatal komor si tong. Tatal komor si tong. Kubui kwplai wngthung. Bubagra ayuk lokthung. Aswk jora twi saina ani kok mwthangkha, hambai, khulumbai.